Халӑх ыйтӑвӗсем тӗп вырӑнта. Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Раҫҫей Правительствин Председателӗн Дмитрий Медведевӑн йышӑну пӳлӗмӗнче ҫынсемпе тӗл пулчӗ. Малтанах Михаил Игнатьев Шупашкарта пурӑнакан Елена Нагаевӑна йышӑнчӗ. Хӗрарӑм пысӑк тӗллевпе килнӗ. Тӗп хуламӑрти Улатӑр ҫулне чукун ҫул каҫӑвӗ таран каҫсерен ҫутатма ыйтать. Тӗттӗм вӑхӑтра вӑл вырӑнтан нумай ҫын иртсе ҫӳренине калать. Республика ертӳҫи ҫак ыйтӑва ҫитес ҫулхи юпа уйӑхӗччен татса пама май пуррине пӗлтерчӗ. Тӑватӑ ҫухрӑм та 816 метр тӑршшӗ ҫула ҫутӑпа тивӗҫтермешкӗн 15 миллион тенкӗ кирлӗ. Укҫан 50 процентне федераци парать, ҫуррине вырӑнти бюджетран уйӑраҫҫӗ. Комсомольски районӗнчи Хирти Ӗнелте пурӑнакан Людмила Макарова та ял халӑхне канӑҫ паман ыйтупа килнӗ. Пирӗн ялта клуб ҫук. Эпӗ ӗҫлеме пуҫланӑ ҫулсем 1976 ҫултах кивӗ клуб пурччӗ те ҫавна тепӗр ҫӗре куҫарса лартрӗҫ ҫав йывӑҫ зданине, йывӑҫ ҫуртне. Унтан вара кайран вӑл кивелсе пӗтрӗ. Клуб пек ӗҫлемерӗ, библиотека пурччӗ те тытса тӑчӗҫ ӗнтӗ ӑна. Халь вара вӑл вырӑнӗ ҫуртӗнче ним таса вырӑн. А ял халӑхӗ ҫапах ӗҫлекен ҫыннӑн тухас килет, калаҫас килет, пӗрле пулас килет. Мероприятисем те ирттерме пирӗн клуб пӗрре те ҫуккӑ. Ачи-пӑчисем ҫемйисенче ҫуралаҫҫӗ-и? Йышлах ҫуралмаҫҫӗ, но ҫуралкалаҫҫӗ. Сахалрах халь ялта ҫуралаҫҫӗ. Клубне тултарсассӑн кайран пуш-пушӑ ларма ҫитӗн-ав? Пуш-пушӑ вӑл ҫамрӑксемпе кӑна мар, ҫамрӑксем шкулта мероприятисем те тума пултараҫҫӗ. Акӑн пек ҫуллӑрах ҫынсене вӑл кирлӗ клуб. Республикӑри ялсене аталантармалли патшалӑх программипе Хырай Ӗнелӗнче ҫитес вӑхӑтра 150 ҫын вырнаҫмалӑх культура ҫурчӗ хута яма йышӑннӑ. Палӑртнӑ ӗҫсене тумашкӑн проектпа килӗшӳллӗн 15 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Муркаш районӗнчи Кӑпасран килнӗ Лира Гаврилова вара ялти кивелнӗ шыв пӑрӑхӗсене ҫӗннисемпе улӑштарсан лайӑхчӗ тет. Май килчӗ тӗк-и, 2018 ҫулта вӑл шыв пӑрӑхне туса пӗтерсе пама пултаратпӑр эпир. Республика шайӗнчен тоже пӑхатпӑр, мӗнле пулӑшу пама пулать. Ҫавна май шантарса мӗн каласшӑн? Ыйту-и пирӗн пулать ӗҫре, сирӗн ыйту пулать контрольте, манса каймастӑп. Ҫухрӑм ытла тӑсӑлакан шыв пӑрӑхне ҫӗнетме 800 ытла пин тенкӗ кирлӗ пулать. Ҫакна ҫитес ҫулхи район бюджетне ҫирӗплетнӗ чух шута илӗҫ. Вӑрнар тӑрӑхӗнчи Кивьял Хапӑсра пурӑнакан Елена Карпова ялти ҫӗнӗ урамра газ ҫуккипе тарӑхнине пӗлтерчӗ. Ҫынсен паян кун та кӑмака хутса пурӑнма тивет. Ҫӑмӑллӑхсем пулманран ку урамра пурӑнакансем те сахал. Газ кӗртсе парсанах чылай ҫемье кунта куҫма хатӗр. 2018 ҫулта проектсене туса ӗҫне пуҫлама пултаратпӑр эпир. Вот эпир хамӑр енчен калама пултаратпӑр. Ҫур тӑкакне эпир саплаштарма хатӗр. Ҫак виҫӗ миллионтан ҫуррине. Да, ҫуррине. Вот ҫуррине кунта пӑхатпӑр район пуҫлӑхӗпе пӗрле Леонид Григорьевич. Паянхи куна тоже тӑрӑшса ӗҫлет, йӗркеллӗ ӗҫлет. И пӗрле вот пухса и халӑхӗн хӑйсен те хутшӑнмалла ҫакӑнта. Обязательно хутшӑнатпӑр ӗнтӗ. Ӑна ял тӑрӑх пуҫлӑхӗ, район администраци пуҫлӑхӗ командипе депутатсемпе пӗрле туса пӗтермелле. Ниме меслечӗпе кар тӑрса туса пӗтерме май пур 2018 ҫулта. Кивьял Хапӑсри 47 хуҫалӑх патне газ пӑрӑхӗ илсе пыма 3 миллион та 500 пин тенкӗ кирлӗ. Вырӑнти халӑх хастар пулсан ӗҫсене ҫитес ҫулхи кӗркуннеччен вӗҫлемелле. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Сергей Янин, Виктор Степанов.